10 ans i ssneɣ Dda Ḥemmu. Tura ḥal qrib 60 sna-agi, tabiɛeɣ tuɣac-is, tabiɛeɣ d acu i d-iqqar. Dda Ḥemmu, c'est un exemple, tfehmeḍ, d tigejdit i nesɛa dagi di Larebɛa At Wasif. Axaṭer tura Dda Ḥemmu-agi, il est respecté par tout le monde. Ma i d-iniɣ, Dda Ḥemmu-agi, mi yiwwas yesla-yasen i yisefra-agi xeddmeɣ, ad k-iqqar bac akkenni ad cnun, tura nekkni on n'a pas fait l'école de poésie. Neɣra le livre n Si Muḥ Umḥend, neqqar, ntabaɛ tuɣac, nxeddem isefra. Yuɣal ad k-iqqar asefru, bac akken ad icnu, ilaq ad yesɛu sept syllabes. Ma yesɛa asefru sept syllabes, izmer ad d-iffeɣ d taɣect. Donc déjà j'ai appris belli wagi leɛmer i t-ẓriɣ, ɣur-s i t-ɣriɣ. Tura bac ad tecnuḍ asefru, bac akken ad tecnuḍ asefru, Dda Ḥemmic ad k-iqqar ilaq sept syllabes. Axaṭer mi yesla Dda Ḥemmic i yisefran-inu, ad k-iqqar asefru bac ad yuɣal d taɣect ilaq sept syllabes. Alors tiswiɛin ttarraɣ akka baḍ deg yisefran-inu, ad ɛerḍeɣ ad smuqleɣ baḍ les musiques ma ad icnu niɣ ala. Déjà j'ai appris une chose avec lui. Tella yiwet n lḥaǧa nniḍen, di lweqt-nni, Dda Ḥemmic-agi ixdem cwiya di Lezzayer uxwali, sɛiɣ yiwen xali, xeddmen akk l'atelier de confection. Yesɛa la R16. Ad k-iqqar ad sɛiɣ les problèmes jusqu'au bout. Ad k-iqqar mi wwiɣ Ɛetmani, ad s-iniɣ yak awiɣ s ugambar u la RTA, s la R16 ad icnu, ad k-iqqar tebra, ar xir ma ruḥeɣ s apsikulug. D'ailleurs, iseqsa-yi-d fell-as, tura nekkni nesmenni-as teɣzi n leɛmer, Dda Ḥemmic-agi neḥdaǧ-it, mačči kan yeɛni, parce que tura lɛebd am wigi, c'est une grande école. Tura zemren ad kkren les jeunes-agi, c'est pas la peine d'aller à l'université. Neɣ ad iruḥ à l'université, d ṣṣeḥ, tinna leqraya, la technologie. Ad d-iddem Ḥemmic seg wasmi yebda si taɣect tamezwarut, amek i d-ilḥa, amek irkelli, yezmer aṭas n lumuṛ ay yefhem di ddunit-agi kan. Tfehmeḍ? Tura nekkni, Dda Ḥemmic-agi kan, Muḥemmed Belḥanafi, ad t-irḥem Rebbi, ihedder-iyi-d dayem fell-as. Ulac aseggas ur d-idin ara ad d-ihder ɣef Dda Ḥemmic, aya d waya. Tura nekkni nettzuxxu yes, c'est un exemple. C'est tagejdit n Larebɛa At Wasif-agi. Tfehmeḍ? Tura Dda Ḥemmic-agi, ma nettaf ad yettili toujours parmi nous, ad yili parmi nous, dayem, ma ur nettɣimi ara aseggas-nni bac ad t-nwali. Ad d-ittruḥu. S'il faut, tous les 6 mois, ad ittruḥu, yettuɣal, ad t-nettwali, ma ilint tijmilin i Dda Ḥemmic, tijmilin. Tanemmirt-ik. D'ailleurs, nekkini, c'est ce que je souhaitais, umayen-agi, akka, comme tous les jeunes, mi iruḥ ɣer Fransa, nniɣ-as, bra la xedmeɣ un visa, ma fkan-it-id, nniɣ-as, ma tebru qbel ad k-waliɣ kečč, la ma ruḥ ad ẓreɣ Dda Ḥemmic, ad k-waliɣ. Nniɣ-as, parce que on a beaucoup de choses à, aṭas i ad nemyehḍer. I tura nekkni lɛibad am wigad-agi, dagi neffud nekkni, mačči d lmakla la nettnadi. Yiwwas winna isem-is Seddiq At Lḥaǧ Arab la ileḥḥu di l'université d'Alger yeskeṛ, imlal-d Mulud Mɛemmri, a Dda Lmulud lluẓeɣ. Ini-as, yak awi ad teččeḍ. Ini-as, mačči d lmakla, babuḍ ixuṣṣ. Xuṣṣeɣ lluẓeɣ, tis ad as-sleɣ. A nekkni tura d lɛibad-agi i la ɣ-d-yettarran s abrid. Ma neɣfel, ma nuqem. Mulud Mɛemmri tura, kul yiwen amek. D akcini tura lɛibad am wigad-agi. Tura c'est une perte. Ad truḥ tura tiyana ad d-tafeḍ Mulud Mɛemmri, ad truḥ ad d-tafeḍ Ḥemmic, ad d-tafeḍ, et cetera. Wigi irkelli, parce que ad truḥeḍ ur Bni Dwala, Tawrirt n Musa, ad d-tafeḍ Maɛṭub, chaque, kul yiwen iṭṭef-d un coin. Il se complète. Kul yiwen d acu i d-inna. Ur nekkni tagi kan, ma ad d-tiniḍ At Wasif, la région imedyazen ar kulli, ur nezmir ad d-nebder imedyazen-nni, ala ur d-nsedda ara Dda Ḥemmic.